Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder,
encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante,
disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora.
Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder,
encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante,
disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora.
Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder,
encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética,
y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora.
Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder,
encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética. Y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética. Y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética. Y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética. Y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética. Y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética. Y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética. Y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética. Y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética.
y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética, y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora.
Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética. Y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora. Estoy entrando en mi versión mejorada ahora mismo. Pienso como ella, me muevo como ella, decido como ella. Mi versión futura es segura, abundante, disciplinada y magnética. Y esa soy yo hoy. Suelto hábitos viejos, creencias limitantes y versiones pasadas de mí. Encarno poder, encarno claridad, encarno éxito. Estoy viviendo desde mi nueva identidad ahora.